Qhawawachkanki, qhawawachkanki, lamar quchaman uraykuptipas chaypi kachkanki, qhawawachkanki, chaypi kachkanki, qhawawachkanki. Taytay, qammi riqsiwanki. Tukuy sunqumanta nillallay turi. Yachanki ima munasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki may purisqayta. Maytataq risaq qayllaykimanta, pimanmi risaq qayllaykimanta, mayta riptiypas chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Dios Taytallay, lamar quchaman yaykuykuptiypas chaypi kachkanki, qhawawachkanki, chaypi kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallchakuywan. Almaymi yakunayasqa, munanim qammanta Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki, huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi yakunayasqa, alabanza, Taytay. Ima sumaqmi qam kanki, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria Señor. Hayka saludakunkichik, gloria Señor, aleluya. Nananchik yaninata, ñañaykuna, palabranta apamuwasunchik Taytanchikman. Allin cenata, gloria Señor, mikuykachisunchik, gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Dios Taytanchik samichasunkichik, ñañaykuna, turikuni, turaykuna, gloria al Señor. Kusisqam kachkaniku, amén. ¿Cuántos estamos contentos, mis hermanos? Gloria al Señor, aleluya. Chaynataqmi saludakuni, que gloria al Señor, mi chiqninchikta Esther Castillo Galindo, kay punchaw. Gloria al Señor. Vamos a leer el libro de los Salmos, gloria al Señor, capítulo 34, amén. Gloria al Señor, aleluya. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, gloria al Señor. Tukuy tiempom ñuqallayqa Tayta Diosta alabasaq. Mana upallasqaymi ñuqallayqa yupaychasaq. Tayta Diospim ñuqallayqa alabakullasaq. Llampu sunqukunapas uyarispankum kusikunqaku. Tayta Diosta huklla hatunchasun, sutillanta llapallanchik huklla yupaychasun. Tayta Diosta maskaptinmi uyariykullawarqa, tukuy manchakuqniymantam libraykullawarqa. Tayta Diosman asuykuqkunaqa kusikuymantam kancharinqaku. Paykunaqa manam penqachisqachu kanqachu. Aleluya. Kanqaku. Gloria al Señor. Ahí, gloria a Dios. Gracias, Taytayay, sumaq hijaykiymanta. Ahí, gloria al Señor. Aleluya. Maravilloso el Señor. Y gracias, Taytay. Rimapayawayku kay tuta, Padre. Munaniku Jesús, hijaykimanta, Padre Santo. Gracias, Taytayay. Gracias, Cristo. Gracias, Espíritu Santo de Dios. Aleluya. Maravilloso el Señor. Dios Taytanchik, chamchasunkichik, ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaq Dios Taytanchikpa palabran, ñañaykuna, turikuna. Gloria a Dios, paypi confiakusqanchikrayku, hawkallaña kawsakusunchik kusisqa. Gloria a Dios, aleluya. Haykam kusisqa kachkanchik, ñañay turikuna. Gloria a Dios, haykataq saludakunchik, mamanchik sierva Esther Castillota, ñañay turikuna. Saludakunchik, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Jesucristo. Ima sumaqmi kay wasinpi tarikuy kusisqa, gloria al Señor, aleluya. Pruebaña imaña kanchu, imaña kaptinpas, pero ñuqanchikqa kusisqa. Amén, hermanas, gloria a Dios, aleluya. Siempre Dios Taytanchik, quwanchik, un momento dolor, un momento prueba. Gloria a Dios Taytanchik, qayllanpi waqakurunki, hayakuspayki, hatarinkiqa, gloria al Señor, kusisqa. Amén, hermanas. Gloria a Dios, aleluya. Pim chayta ruran, Dios Taytanchik. Hanaq pacha, kay pacha, unanchaq, hatu hatun munayniyuq Dios, aleluya. Paytam ñuqanchik hatikunchik, paytam ñuqanchik servikunchik, ñañaykuna. Paymi hatun misericordianwan, gloria al Señor, salvaykuwaranchik. Hatun kuyakuyninwan, mana chayqa imaynaraq maypiraq tarikuswanchik, ñañaykuna, turiykuna, waqaypi, llakiypi kunan tarikuchkanku runa masinchik. Mana paykunapiqa kusikuy kanchu, gloria al Señor, aleluya, llakilla. Huk llakimanta lluqsirun huklla, hukña, hukña, Señor, aleluya. Mana Dios Taytapi iñikusqankurayku, mana kasukusqankurayku, ñañay turiy. Gloria a Dios, aleluya. Kunan Taytanchikta riqsinku kay entero mundopi. Sasachakuy chayaramun, gloria al Señor, aleluya. Wakin achkan, gloria al Señor, conviertikunku, wakinkunaqa hinallaya, gloria al Señor, kachkanku ñañaykuna. Pero ñuqanchikqa Dios Taytallanchikta mañakunanchik, hayakunanchik, paymi obrata ruranqa ñañay turiykuna. Runa masinchikkunapa ñuqanchik mañakuchkanchik, hayakuchkanchik, manam ñuqanchik kusikunchikchu. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik mañakuchkanchik, siempre predicachkanchik, willachkanchik, gloria al Señor, ayllunchikkunamanpas. Gloria a Dios, aleluya. Paymi salvan, aunque sea última hora, último momentopas, salvachkanmi ñañaykuna, promisanja cumplikunmi. Gloria a Dios, aleluya. Chay Dios taytanchiktam alabanchik, adoranchik, gloria a Jesucristo. Ukuruta, gloria al Señor, aleluya. Takiykusunchik, hermananchik Berta himnota apamuwasunchik, ñañaykuna, gloria al Señor. Jesucristo Dios nillay, kuyakuqmi qam kanki, inti hina kanchaspam sunqullayta kanchanki. Jesucristo Taytallay, kuyakuqmi qam kanki, inti hina kanchaspam sunqullayta kanchanki. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qhiparispay wañunaykama. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qhiparispay wañunaykama. Kuyapayawaspaykim mana wischuwankichu, huchasapa kachkaptin pampachaykullawanki. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qhiparispay wañunaykama. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qhiparispay wañunaykama. Kuyapayawaspayki mana wischuwankichu, huchasapa kachkaptin pampachaykullawanki. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qhiparispay wañunaykama. Qatisqaykipunim Cristo Jesusllay, mana qhiparispay wañunaykama. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo, hermananchik Berta ñuqanchikwan ñañay turikuna, gloria a Dios. Taytanchikpa himnunta iskay takiykachwan. Hayka saludakunkichik ñañay turi. Gloria al Señor. Aleluya, maravilloso Señor. Amén, turiykuna, ñañaykuna, Dios taytanchik sutinpi hatunpi rimakaykamuykichik. Amén, chaynallataq rimakuykuna sirvanchik Esther Castillotapas ñuqanchikwan kachkan. Amén, haykam kusisqa turiy, ñañay. Aleluya. Chaynaqa ñuqapaq huk hatun bendición himnokuna takiykuy. Chaynallaqa maskaykusunchik. Aleluya. 52 himnota. Amén. Aleluya. Aleluya. 52ta. Aleluya, taytay. Aleluya. Amén. Entendimientowan takisunchik Dios Dios tayta kaypi kachkan. Amén. Aleluya. Pitaq kayman uraykamurqa Jesús salvaqninchikmi. Pitaq wakcha nacimullarqa salvaqninchik Jesusmi. Kuyakuymanta takisun huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchik. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pita wañupullawarqanchik, kikin salvaqllanchikmi. Pita kawsay huwaqnillanchik, Jesús rantinanchikmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pita kirikusqa kallarqa, rantinchikpi wañuqmi. Pita huchanchikta mayllarqa, yawarnillan chaqchuqmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pita kayman kutimullarqa, kawsarispan ripuqlla. Pita salvo kayta pusarqa, kuyaqninchik Jesuslla. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Aleluya, gracias Dios Taytallay. Aleluya. Amén, turiyku ñañaykuna chay kusikuywan himno 70 tawan maskaykusunchik. Amén, gloria a Dios. Aleluya. Aleluya, himno 70. Amén, haykam turirun tarirun ñañay turi. Amén, gloria a Dios. Aleluya. Suma suma kancha Jesús nipa. Wañusqan cruzpi yuyaspaymi, makillanpa rurallasqantapas huk bata hina hawallani. Jesús llay. Taytay. Gracias, Señor Jesús, aleluya. Gracias, Taytayay. Amén, turiku ñañaykuna ñuqawan kaykamaña ñañanchik Liliwan continuasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Haykam kusikunchik taytanchikta alabaspa adoraspa ñaykuna. Ima sumaqmi kay himno, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo kunan haykataq testimonio rikuyta munankichik ñaykuna Dios taytapa milagro rurasqanta. Gloria a Dios, aleluya, hermananchik, gloria al Señor, Soledad, testimonionta quwasunchik, gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchikpa misericordianpi, gloria al Señor, aleluya, jali jaliña kachkan, gloria al Señor. Mañakuyninchikta Dios taytanchik uyariykuwanchik ñañaykuna, chaynaya mañakusunchik hukninchikpaq hukninchikpaq, gloria al Señor. Dios taytanchik obrata ruranja, kunan testimonionta quykuwasunchik, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Pasaykamuy ñañay Soledad, oras ganawanchik, gloria a Jesucristo. Gloria a Dios, aleluya. Maynaya kachkan lliw testimonionchik ñañaykuna, turiykuna, willakuyta munaptinchik. Dios taytapa obra ruwasqan tiemponpi pasaykamuy ñañay. Haykam saludakunkichik ñañay turiykuna, hermananchik Soledad, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Dios Taytallay, kay horasmanta. Gracias, aleluya, maravilloso Señor. Gracias tajumuyki kay horasta Taytay, gloria a Dios, aleluya. Kay hatun bendicioniki huwasaykimanta Taytay. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchis aminchasunkichik ñañaykuna turikuna, gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq saludamuni michiqninchik Esther Castillo Galindo, gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq saludamuni lliw red social chaykunata hawamuqninchikkunata, gloria a Dios, aleluya. Chay ñuqa willaykamusaykichik cortuyapi testimonioyta, gloria a Dios. Ñuqapa testimonioyqa hatunmi, hatu hatunmi, gloria a Dios, aleluya. Manas tukuswanchu tukuy tuta willakuspapas kan achka testimoniokuna, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa willaykamusaykichik kay pandemia ukupi kachkatiy, gloria a Dios, aleluya. Dios tayta hatun milagrota ñuqapa vidaypi ruraron. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi, gloria a Dios, aleluya. Diosqa hatun atiyniyuqmi. Ñuqanchikqa servichkanchikqa Dios hatun kawsaq Diostam. Gloria a Dios, aleluya. Manam wañusa Diostachu. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchikqa servikunchik hatun atiyniyuq Dios, poderniyuq Diosta. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi kay Tayta Dios hatikuy. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqata, gloria sea el Señor, año pasado a fines de noviembre pe detectaron tumorta. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqa chay mana chay enfermedad niwatin chay mana nirqani operasaykim niwatin operaruwachun ya nispa. Gloria a Dios, aleluya. Diciembreta operaruwan hinatinqa. Gloria a Dios, aleluya. En enero pe huk patamanta operaruwan. Gloria a Dios, aleluya. Chay enero pe operaruwatin, gloria a Dios, aleluya. Chay operación complicaron. Gloria a Dios, aleluya. Chay operacionwan ya nanay qallaykuwan rupaypi kati infectaron. Ya ñuqa imaynataq kay nanayqa manaña aguantanichu. Hinatin nini huk punchawta esposoyta nini manam, pero nanawachkanmi heridaqa hatunpi, pero con kaypas, pero manam pasanchu toskuna, hinan tos hapiruwan nini. Hinatin esposoyqa niwan hakuchik ya médicoman hawaychimusayki, a ver imanisunki. Médicoman rini, gloria a Dios, aleluya. Hinatin médicoqa niwan manam chayqa chay operacionniki chaymi chay dolorqa, gargantaykiqa nam alergiam nispan. Gloria a Dios, aleluya. Hinatin ñuqa nini, ya ves, alergia es nispay nini. Hinatinqa ampollata kimsa punchawpaq humuwan. Gloria a Dios, aleluya. Kimsa punchaw ampollata churaruwan. Huk hinatin pasaruwan, hina ñuqa nini, pasaruwanqañachiki nispay. Hinatinqa mana chay pasaruwan huk punchaw iskay punchawllata. Último punchawtaq churaruwan, gloria a Dios, mana pasawanchu. Achka achka hamun nanayqa, imaynanataq kay nanayqa, gloria a Dios. Ñuqa nirqani chaynata, gloria sea Señor. Hinatin huk patamanta esposoyqa karqa huk viernes. Viernes tardinta apawan huk médicomanña, manaña chay médicoman huk médicomanña apawan. Chay médicoqa ñuqata niwan, manam chay naykiq kachkan, gargantaykiq kachkan bacteria, herida llagataña rurakurusa nispan. Imayna chay gargantaypiq llagakuna kachkan. Ñuqa nin icha COVID-ñapas huruwan nispa, gloria a Dios, aleluya. Hinatin mana, manan COVID-chuqaya. Mana chayq kachkan llagam. Chay pastillata tumay ampollatawan hinasayki hinatin sanoyanki. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqa nini chaynachiki kanja. Ñañaykuna mana, chay tutata mana puñuranichu. Ampollata kayta hamurqani viernesta esposoywan. Punku kicharachkas hinatin esposoytaqa nini, kachkanchin kayllapiña pasaykusunchik yaw ratollapas hakuchi uraku. Nini esposoytaqa mana munachkaqta apamuni, gloria a Dios, aleluya. Hinatin chayaramuniku atraschapi tiyaykuni, pero nanayqa achka achka karan ñuqapi. Hinatin nini yaqa chay doctorqa niwan llaga kachkan gargantaypi nispaqa manan. Ñuqaq kachka huk imachkaku nanakuwanmi cuerpoy nispa, heridaypas nanakuwanmi nispa. Hinatin chay tuta puñuranichu haya, gloria a Dios, aleluya. Hinatin ñuqa mana puñuyapi watin hatarimuni, gloria a Dios, camamanta. Hinaspay pampapi rodillata rodillakuni hinaspay ya nini, Dios taytataya hayakusaq, Dios tayta imatapas ruranja vidaypi nispa. Dios taytata hayakuyta hayaykuni, gloria a Dios. Hinatin ñañaykuna, gloria a Dios, aleluya, nanayqa chinkaruwan. Nanay chinkaruwatin ñuqa kusikuni, ni ya ves, chayqa yanqallam chay nanaykunaqa nispa. Chaymanta una hora y media llash puñururqani, gloria a Dios, aleluya. Hinaspa huk patamanta hatarini, gloria sea Señor, nanayqa achka achkaña amukusa chaypi ñuqataqa masi operación nanawarqa mana huk lado cuerpoychu. Hinatin nini imaynataq kaynaqa manañam aguantaymanñachu. Aguantaymanchu hayka nanaytaqa hinatin esposoy hamun hinaspan niwan, kay horastaqa maytama pasayki manan tardearunñam. Pajarintaña pasayki la clínica Caetano Heredia. Chayman aparusayku akpiq ratullam atenderuwasunchik nispan. Hinatin ñuqaqa nini apawaya ya chaynaqa aparuwan, gloria al Señor. Chaypi sorpresa, gloria a Dios, aleluya. Chay chayaruni chay clinicata, gloria a Dios, aleluya. Ñuqayku niniku ratullachik atenderuwanja nispa. Mana tukuy chisya chisya pasakuniku, gloria a Dios, aleluya. Hinatin resultado lluqsiramun a las 7 de la noche, gloria a Dios, aleluya. A las 7 de la noche niwan, señora hamuy nispan. Chay uyaykiqa manam operacionnikichu haya, chay operacionnikiqa allinmi kachkan, cicatrichkanmi. ¿Sabes qué? Hampiqa kachkan neumonía crónica ya. Imaynataq respirachkanki, respirayta atinkichu niwan ñuqa nini. No, respirayqa kachkan normalla nini. Manan, señora, hampaqa manañan solución kanñachu. Kunachayan piwantaq hamurqanki niwatin ñuqa nini esposoywanmi kachkani. Hinatin nin esposoytaqa ama amam apankichu lejosmanja kay warmikiqa manañam aguantanqañachu. Kay warmikiqa wañurunqaña manam imaynach respirakuchkan porque manañan pulmonnintan avanzarusa imaynataq kaynataqa descuidakururqanki nispan nin esposoytaqa doctorqa. Chay horasta ñuqaqa yuyariruni huk testimoniota pastoranchin willakurqa huk ancianomanta, dice que chay anciano kasqa hospitalizasqa, hinatinsi chay oxigenota haykataya mañaykurqa, hinatin makinta alzaykuspan waqayta qallaykun, hinatin médicokunaq confundikurapas icha no kay achkata manachik kanchu qullqi nispa. Chay testimonio nin nispan hintin nirqa chay ancianoqa nisqa ñuqaqa haykaya debekuni kay Dios taytaytaqa oxígeno gratis quwasanmanta chay chayaramun umayman. Gloria sea Señor, aleluya. Ñuqa chay nirqani Diostaqa manam hospitalpiqa quedasaqchu haya Señor. Ñuqaqa wasiymanmi chayasaq, gloria a Dios, aleluya. Qampa makikiman ñuqa kay horaslla churakamuni taytay. Qammi hampiwanki o qam apakuwanki, gloria sea Señor, aleluya. Pero chay humanamente, aleluya, gloria a Dios, ñuqa karqani huk momento triste, gloria a Dios, wawachaymanta. Chay ñuqa hayakurqani cuñaday kan 33 años, gloria a Dios, aleluya. Wawayta nirqani apakuy, cuñadayta nirqani wawayta apakuy, wasikiman Sidraypa ladonman. Gloria a Dios, aleluya. Han encargakunki ñuqa allin kanaykama. Gloria a Dios, aleluya, nispa. Y gloria sea al Señor. Hinatin doctor hanin manam ama apaychu huk ladomanja wañurunqa. Manam resistinqachu. Esposoy waqayta qallaykun. Gloria a Dios, aleluya, humanamente. Nin mana mami apasaykichu hay huk ladomanja manañas atiwaqchu. Huk médico hamun nin kay clínicapiqa uy achka achkatan cobrarusunki. Kaypiqa mana kaypaqa achka millonariokuna uy cuantota gastakuchkan. Ya achkata cobrarusunki. Qampa kachkan seguruykiman, seguruykiman taxiwan aparuy nispan. Oxígenota aunque sea imaynatas churaykamuchun chaywan aguantananpaq nispa. Hinatin esposoyqa lliwllan familianta hallaykun hayakuyta hermanankunata nispan hospitalta maskapamuway esposaypaq, esposaymi kachkan ultimollapiña nispan. Gloria a Dios, aleluya. Hinatin gloria a Dios, aleluya. Ñuqa nini manam. Ñuqaqa Dios Taytapa makinpim, paymi imatapas ruranqa munasqaypi. Ñuqa hamurqani carropi, gloria a Dios, aleluya, wasiyman. Hinaspan ñuqa nirqani, Taytay, manam munanichu chay oxígeno artificialtaqa. Ñuqaqa munani, Taytay, qampa oxígeno naturalta qammi quwanki. Nispay ñuqaqa Dios Taytataqa mañakustin tukuy caminota chayramuni wasiyman. Hinaspay punkupi bajaruni nini esposoytaqa. Kay haya chayaramuni haway nini ñuqaqa. Dios Taytam ruranqa obrata vidaypi nispay. Gloria a Dios, aleluya. Pero esposoyqa desesperado oxígeno maskaq pasan, oxígenota aparamun, lliw imakunatapas, gloria a Dios, aleluya. Hinaspan nin medicota apamusaq, medicota hayamun particular, gloria a Dios, cuñadoypa kan huk médico privado, gloria a Dios, chay cuñadoy mandaramun, enfermerakunata, enfermerapas hamurun, gloria a Dios, aleluya. Hinatinqa chay wasiypi tratayta qallaykuwan, gloria a Dios, aleluya. Bendito, maravilloso, aleluya. Chaypi Dios Tayta qawaykachiwan hatun glorianta, gloria a Dios, aleluya. Maravilloso, Señor, aleluya. Ñuqa chay sapa puncha mañakurqani, icha manañapas kay cuerpoyqa chayqa manañapas rimayta atiqranichu, pero ñuqa sunquypi mañakurqani, Taytay, munaychakuy ñuqapa vidaypi, imakunaraq kachkan ukuypi hurquy ñuqamanta, Taytay, ñuqaqa qamta agradayta munani, Taytay, nispay mañakurqani, mana wak oxígenotaqa hinamuwanmanchu haya, mana ñuqaqa munanichu wakmantaqa, nispay mañakurqani nata Dios Taytanchinta. Hinatin huk punchaw oxígeno chay saturación nisqanqa achkata bajakurun, gloria a Dios, aleluya. Chay ñuqa chay ratuqa ñuqapas mancharikuniña nini. Dios Taytataqa ñuqa nirqani, Taytay, imakuna kasqantaya pampachaykuway, gloriaykimanmi ñuqaqa chayasaq, Taytay, ñuqataya pusakuway, qam munanki kay uraskama, Taytay, kay urastaya hakuchik. Ñuqaqa nirqani chaynata Dios Taytata, gloria a Dios, aleluya. Hinatin doctortaqa llaman hayakun esposoyqa, doctora, oxígenonmi nanmi bajakurun achka sutaña, oxígenotaya churasaq. Hinaspan nin doctoraqa nin, manam, oxígenoqa tukurunqam, chay cuerpomi adaptakurunqa chay oxígenomanta. Hinatin maypitaq tariramunki ajan oxígenota, chay oxígenollawanmi kanja, hinaspaqa manam aswanyarunqam, gloria a Dios, aleluya. Hinatin ñuqaqa nirqani, ay, Dios Taytataqa mañakus, hina chaypi wañustinñapas mañakurqani Dios Taytata. Hinatin doctoraqa nin, manam, chu esposaykipa corazonninmi kachkan demasiado alto, tiene arritmia, dijo, chayta, chaymi kachkan esposaykipaqa, chay oxígenota hinarunki, kitarutinqa wañurunqa, más rapidotan pasakunqa, nispan nitin esposoyqa achkata mancharikun, gloria a Dios, aleluya. Hinaspan nin, imatataq rurasaq kunanja, imatataq kunanja rurasaq esposoyman, esposoyqa, nispan desesperatin ñuqa nini, pampapi arrodillakuy, hinaspayki ya Dios Taytata mañakuy, ñuqapas hayakuchkanin, atistin mana atistin, gloria a Dios, aleluya. Esposoyqa hallaykun mañakuyta Dios Taytata, gloria a Dios, aleluya. Doctora nin, ama hatarichunchu imapapas, ama bañopapas hatarichunchu. Necesario katinqa pañalta hinaruy, nispan nitin. Esposoyqa mancharikun mastawan, gloria a Dios, aleluya. Mana chay oxígenota ñuqaman churawarqachu, gloria a Dios, aleluya. Dios Tayta ñuqata oxígenota huykuwan, gloria a Dios, aleluya. Chaymanta niwan nanam, corazonnintam achka achkata afectarosa kay enfermedaqa. corazonninmanta mal kanja nispan acusadorpas kanmi, gloria a Dios, aleluya. Acusawaq, gloria a Dios, aleluya. Corazonnikiwanmi kunan wañurunki, manañan atinkiñachu nispan chay hayakamun runa achka warmikuna chay, gloria a Dios, aleluya. Namantapas huk lados familiaykuna. Chaymi, gloria a Dios, aleluya, ñuqa esposoyta nini, mañakuy Dios taytata, ni iglesiata, yanapawachun orakuyta, nispan, gloria a Dios, aleluya. Yo sé que achka, achka, ñuqapa kan familiaykuna. Ñuqakunan hawani Dios taytapa atiyninta, gloria a Dios, aleluya. Lliwchaykichik qankuna orakurqankichik ñuqapaq, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa sentirqani achka familiay kasqanta, castellanopi, quechuapi, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa nirqani Dios taytataqa, iskaynin llaqtanmi mañakuchkan ñuqapaqa. Imatataq munanki ñuqamanta, taytay, ruraya ima munasqaykita vidaypi. Nispa nirqani Dios taytata, gloria a Dios, aleluya. Huk sueñoynipi, gloria a Dios, aleluya. Que el Señor lo reprenda, malo enemigoqa, gloria a Dios, aleluya. Huk cajón blancota hawachiwan. Kaymi qampaq kunan punchawkamallam karqanki. Kunan punchaw manañam resistinkiñachu haya. Wañurunkim. Chahaya cajonnik chatao yachayaramunña niwan. Gloria a Dios. Ñuqa nirqani, Señor te reprenda. Kay cuerpoychiki yaykunqa kay cajonman, pero almayqa manam, almayqa Dios taytawanmi ripukunqa. Ñuqa nirqani, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa chay horata nirqani, Dios taytay, qampa makikipim esposoy, qampa makikipim waway. Qammi taytay encargakunki nispay. Gloria a Dios, aleluya. Humanamente, gloria a Dios, aleluya. Pero ima sumaqmi Dios taytanchin kaypi sayachiwachkan. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqa chay ñañaykuna esposoyta hawarqani, gloria a Dios, aleluya. Mana paypas yakuta tukayta atiqrachu. Lliwlla unquruniku, familiaypas, tiyaypas, suedruypas, suedruyto, lliwchan unquruniku chay tiempo temporalllata. Gloria a Dios, aleluya. Inatin nin esposoyqa ahora pia yanukunqa, pia desayunotapas alkan haywamuwasunchik nispan, gloria a Dios. Ñuqa nirqani, taytay, qampa makikipim imapas, qampa makikipim, taytay, ñuqa kachkani. Esposoytaya tratay mastaraq, wawaytaya tratay mastaraq, taytay, nispa ñuqaqa nirqani, gloria a Dios, aleluya. Inatin ñañaykuna, ni huk punchawpas taytanchinqa mana mikusqata dejawarachu haya. Ima sumaqmi Dios taytapa kuyakuynin, gloria a Dios, aleluya. Sapa punchaw chayamuq desayuno gana gana, huk hermana apamuwaq, huk hermano apamuwaq, papaypas mandamuwaq sopakunata, gloria a Dios, aleluya. Mikuyqa faltapuwaqchu sapa punchaw. Mikunay mediodiataq chayaramunña, las 10 taq chayaramunña, tardinpas hinayaq chayaramunña. Ima sumaqmi Dios tayta servikuy, ima sumaqmi Dios tayta hatikuy. Payqa hatun hatun atiyniyuqmi, gloria a Dios, aleluya. Payqa manam imamantapas dejasunkimanchu, gloria a Dios, aleluya. Chaymi ima sumaq Dios tayta servikuy. Ñuqa chay Dios taytapa atiyninta sumaqta hawaykuni, gloria a Dios, aleluya. Hatun hatun obrata kay vidaypi ruraykun. Familiaypipas, gloria sea Señor. Tiyaypas karqa wañurunqaña niwarqaku. Kachkanmi cáncer pulmonpi. Chaymanta nirqa, gloria a Dios, aleluya, COVID jurun nispan. Hinatin ñuqa chay unquspay mañakurani nini, taytay, qanya munasqaykita ruray. Payqa chayamunqa wasikiman nispay, gloria a Dios, aleluya. Hermanakunaman mandarqani oracionta yanapaway. Familiaymi kayna kachkan, cuñaduykunam yanqaña kachkan nispay, gloria a Dios, aleluya. Tiyaypipas suma sumaqta Dios tayta ruraykun obranta. Paytapas huk punchaw sueñoyninpas operaron, gloria a Dios, aleluya. Kunan mana nanayta sintinchu, gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq ñuqata niwarqa, secuelam quedaronqa hampapi. Manam respirayta atinkichu, wasaykim rupanja, wasaykikunam nananja. Manam chayankichu iskay cuadra ya caminaronki hinaspaykiq cansarunki, agitakurunki. Ñuqata niwarqa, gloria a Dios, aleluya. Pero kunan manam imapas kanchu ñuqapi, gloria a Dios, aleluya. Ñuqapi manam cansaytapas sintikunichu. Ñuqaqa kunan sintikuni sanoy, sanoy. Dios taytanchikmi chayta ruraykun vidaypi, aleluya. Pero mana chaynallachu ñañaykuna pruebaqa mastaraq hamun. Pruebaqa kachkanmi, gloria a Dios, aleluya. Kunan wawaywanñataq kachkan hatun batalla, gloria a Dios, aleluya. Pero ñañaykuna ñuqa qawasaqmi Dios Taytapa obranta paypi, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa el día sábado hamurqani ayunoman, gloria a Dios, aleluya. Ñuqa nirqani taytay qawasaqmi, atiyniykita qam imatataq ruwarqanki vidaypi, chayna ruranki wawaypi nispa ñuqa nirqani Dios Taytata. Sabadota chayaruni wasiyta hinatin wawayqa niwan mamay, manañam atiymanñachu, kay cuerpoymi nanawan, sunquymi nanawan. Orakuytam ñuqa munani. Pay nirqa manañam Dios Taytataqa maskasaqchu nispan, gloria a Dios. Payqa nirqa manañam Dios Taytamanqa riyta munanichu. Ñuqaqa zapatillawan vestikuyta munani, kayna wakna ropakunawan churakuyta munani, nispan nirqa, gloria a Dios, aleluya. Pero ñuqa Dios Taytata mañakuyta qallaykuni, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytam ruranqa hatunta vidanpi, gloria a Dios. Tratachkan ya vidanwanña, gloria a Dios, aleluya. Heridakuna lluqsiramun makinpi, heridakuna lluqsiramun chakinpi. Ñuqa nini, ñuqa kusikuni chaywan, mana llakikunichu. Ñuqa nini, Dios Taytam tratachkan vidaykiwan. Imatataq suyachkanki? Mastaraq hamunantachu suyachkanki? Masraqmi hamunqa qampa vidaykiman. Mana Dios Taytata ninkichu, Dios Taytay perdonaykuway nitikiqa. Nispay nitin waway waqaylla waqan. Gloria a Dios, aleluya. Kunanpa ñuqa nirqani hakuchik, aunque sea quechuamanpas uyarimunki Tayta Diospa presencianta sintinki nirqani. Hinatin aleluya, chakiymi mana zapatuman yaykunchu heridakuna hinallaraq nispan. Gloria a Dios, aleluya. Qawasaqmi, gloria a Dios, aleluya. Así que ñañaykuna, Dios Taytanchinqa hatun atiyniyuqmi, gloria a Dios, aleluya. Chay ñañaykuna ama sintikuychikchu nichu sapallaymi kachkani, mana. Dios Tayta ladoykipi, qampa familiaykikunaqa kachkan, hayka achka, achka kachkan. Mejor familiaykimantaqa cristiano familiayki. Hermananchinkuna, turinchinkuna ñuqanchimpaqa familianchin, gloria a Dios. Aleluya, chaymi ñañaykuna, ama Dios Taytata, gloria a Dios, aleluya, dejaychu, ama chayki chay kunan chayaramunki, chayllaraqpas kay Dios Taytapa wasinman, gloria a Dios, aleluya. Mañakuy Dios Taytata, ima munasqaykitapas payqa ruranqa, pay mana qampi sunquykipi kuyakuy kanchu, kuyakuytapas qanmanqa qusunki Dios Taytanchinmi. Ñuqapas karqani millay warmi, mana Dios Taytata riqsispayqa, mana kuyakuqniy warmi. Kuyarqanichu papaytapas, kuyarqanichu mamaytapas, chiqnikurqani. Kunan Dios Taytanchin hatun hatun kuyakuyta ñuqaman quykuwan, gloria a Dios. Chaymi ñañaykuna, gloria a Dios, turikuna puntaman risunchin. Ima sumaqmi kay Dios Tayta servikuy, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa kay kamalla. Gloria a Dios, aleluya, kay corto testimonio, gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik Lili. Gloria a Dios, aleluya. Haykam ñañaykuna Dios Taytanchikpa obra ruwasqanwan kusikunchik. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchik, gloria a Dios, aleluya. Sanuyaykachin, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik hayakunalla, mañakunallamiki ñañay turikuna. Pero cada uno pa gloria a Dios huk punchaw kachkan pusakuwananchik, pero tiempompi, gloria a Dios, paypa munasqanpi. Chaymi como último día kawsayninchikpi maskananchik tukuy sunqunchikwan ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Último tiempopiñam kachkanchik, gloria al Señor. Ñañay turi hermananchik Raquel apamasunchik, gloria al Señor. Himnokunata, gloria a Dios, taytanchikman, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo. Sayarikuychik ñañay turikuna, gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchikman takiykusunchik. Hawakamuchkan Facebookkunapi, gloria a Dios, saludakunchik lliwta, gloria a Dios, aleluya. Maskay Diosta chaywan alabasunchik, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo, maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suyaq saqraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki mas. Qamman sunqumanta iñispa, gloria Señor, salvacionta chaskinki, gloria Señor, aleluya. Ñuqanchik hermananchik Raquel, hayka saludakunchik ñañay turikuna. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor Jesús, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik turikuna ñaykuna, amén. Gloria al Señor Jesús, aleluya. Kunan tutapia Dios taytanchikman alabaykusun kurukunawanpas. Gloria al Señor, aleluya. Takiykusunchik Dios taytanchikman hatun misericordianmanta, hatun kuyakuyninmanta Dios taytallay. Gracias Señor Jesús, kawsaq Dios. Aleluya, taytay. Atiynikiwan ya juntaykuwayku kunan tutapi, taytay. Aleluya, Señor, presenciaykiwan juntaykuwayku, taytay. Gloria al Señor Jesús, aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyallachkaniña. Diospa hamunanta suyallachkaniña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña. Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqa. Jesús, juntaykuwayku. Misericordiaykiwan Taytay, pachaykachiwayku, Señor Jesús. Gracias Dios Taytay, qamqa hatun Diosniykum kanki, Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna kaykamaya ñuqawan. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kaypim Dios Taytanchik kachkan ñañay turiykuna, kunan ya gloria a Dios mañakuykusunchik Taytanchik palabran chaskikunanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Paymi cada uno man rimapayawasun, aleluya, babay, babay santo, aleluya. Aleluya, payqa kaypim kachkan, sababay, sababay, aleluya. Dios Taytay rimapayawayku, Taytay, sirvaykutaya usay. Palabraykitaya, Taytay, cada uno awaykiman, Señor, rimapayay. Rimapayaykuway, niqayakuy, ñañay turi. Taytay, rimapayaway, sababay, qammi riqsiwanki, Taytay, qammi yachanki ima munasqayta, imayna tarikusqayta, qammi riqsiwanki kay sunquyta, pensamientoyta, wikapay wischuy llapa mana allinta, Taytay, llapa supaypa obranta, Taytay, wikapay wischuy, manam parte suerte kanchu, Dios Taytay. Poder la sangre de Cristo, Señor, te reprenda. Qillapakuy iskayrayaykunata wischuy, Taytay, llapa saqrapa obranta. Ay, poder la sangre de Cristo, llapa unquykunata wischuy, Dios Taytay, vidaykumanta, wasiykumanta, aylluykumanta. Dios Taytay, llapa saqrapa obranta wikapay, Señor. Hampuni munaychakuy kay vidaykumanta, ni munaychakuy, Taytay. Aleluya. Sababay, sababay, santo, santo. Rimariwayku, Taytay, rimari llaqtaykiman, kay quechua llaqta wawaykikunaman. Mastaraq, Taytay, palabraykiwan exhortawayku, Taytay. Consuelana kaptin, consuelawayku, Taytay, chaskikusaqku. Aleluya, Taytay, gracias. Gloria a Dios, aleluya, gracias Señor, aleluya. Dios Taytanchik bendeciwasun, ñañay turikuna. Ñuqanchikwan pastoranchik, gloria a Dios, aleluya. Dios Tayta bendición, que sirva, gloria al Señor, aleluya. Kaykamaña ñuqawan, ñañay turikuna. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, hermana Lili Curi. Amén. Haykam napaykunkichik, hermananchik Lili Curi. Amén. Aleluya, huk warmi fiel. Tayta Diospaq siervanmi pay. Amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik turillaykuna. Amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik llapaykichikta. Aleluya. Aleluya, ñañaykuna, turaykuna, Dios Taytanchik saminchasunkichik. Amén. Aleluya, un abrazo para todos ustedes. Amén. Llapaykichikpaq. Aleluya, ima sumaqmi ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diospa wasinman chayaykamuy. Ima allinmi ñañay, haykam qamkuna kusikunkichik. Amén. Llapaykichiktam, amén, napaykuykichik, llapa challaykichikta, matrimoniokunata, kusikuni matrimoniokunata qawaykuspa, damakunata, aleluya, ima sumaq servicio kay damakuna ruwasqan, amén. Caballerokunata, jovenkunatam, amén, napaykuykichik, amén, llapaykichikta, ima sumaqmi wasi Tayta Diospa wasinpi kunan, amén, Tayta Diospa wasinpi ñuqanchik yupaychachkanchik libertadwan Tayta Diosninchikta. Kaypim pay kachkan, kay ladunchikpim pay kachkan, aleluya. Kuyawaspanchikmi yanapaykuwanchik chayamunanchikpaq. Ama niychu, mam imatapas Tayta Dios ruwanchu ñuqapaq, ama niychu, kawsakuchkankiraq. Kawsakuchkankiraq. Haykakamaña saqra wañuchisuyta munasunkiman karqa, pero kaypi ñuqanchik llapanchik kawsakuchkanchik. Aleluya. Tayta Diosmi kuyawanchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Napaykunchiktaqmi llapallan audiencia kay redes sociales. Amén. Ukumantam ñuqanchikta napaykamuwachkanchik, saludamuwachkanchik. Amén. Aleluya. Ñuqanchikpas kutichisun. Amén. Aleluya, Dominga Chino, Tayta Dios saminchasunki. Samuel de la Cruz Carvajal, Tayta Dios saminchasunki. Celia Wawaymesa, amén. Tayta Dios saminchasunki, kay Diosninchikpa llaqtanpa saludasunki, qamkunapas makichaykichikta uqariychik, amén. Aleluya. Turinchik Leonidas Guisado desde Alto Yurinaki. May chay lugar Alto Yurinaki, Leonidas Guisado, Tayta Dios haminchasunki. Marleni Inga, amén, fiel pay siempre ñuqanchikwan kachkan. Ana Carhuapoma, Juana Celcina, Dina Mamani, Tayta Dios haminchachun. Gloria Tobita, Basi Mamani, Vilma Gómez, amén, Tayta Dios haminchachin. Ayacucho llaqtamanta, Vilma Gómez, amén, Tayta Dios haminchasunki, aleluya. Regina Astupillo, aleluya. Hinaspapas Cusco lawmantam, aleluya, napaykamuwachkanchik ñañanchik Cirila Lías, amén. Haykam kusikunkichik, amén. Aleluya, panta, aleluya, wak pantapati chaypichu kachkan, maylawpi kachkan hermananchik Cirila, pero Cusco lawpi, amén. Aleluya, Tayta Dios haminchachun. Sara Ventura, amén. Gloria a Dios, Sara Ventura. Elizabeth Kawana, achkallañam napaykamuwachkanchik kunan punchaw. Amén. Cirila Rojas de Ayacucho, Ayacucho, amén. Kevin Cuyachava, Yasmín Vargas, Rocío Pariona, Serafina Huarcaya, Tayta Dios saminchachun, Fermina de la Cruz, Marcelina de la Cruz, Elba Suyka. Amén. Kay llaqta masinchikkunam karu llaqtamanta napaykamuwanchik ñañaykuna turaykuna. Amén. Haykam kusikunkichik. Kusikunchikmi, aleluya, kay kay saludukunawan, amén. Aleluya, paykunapas uyarikuyta munan Tayta Diospa qillqanta. Imaynam ñuqanchikpas hamunchik Tayta Diospa wasinman yarqaymanta hina Tayta Dios rimapayawananchikpaq. Presencian vidanchikman hamunanpaq. Santo Espíritu, aleluya, sunqunchikta, aleluya, chuyanchananpaq. Chay chuya kaspanchikmi, aleluya, suyasunchik Tayta Diosninchikta, payqa kayllañam kutimunqa. Amén. Haykam suyachkanchik, llapanchikmi suyachkanchik. Amén. Alabay Diosninchikta. Gloria kachun Taytanchikman. Kawsanmi Diosninchik. Amén. Ñuqanchikmi kachkanchik kunan, kunan tuta, ña tuta, tutaña, amén. Pero temprano pasasunchik wasinchikman. Kachkan doctrina, allin yachachikuykuna, imapaq, Tayta Diospa iglesian kananchikpaq, Tayta Diospa chiqap llaqtan kananchikpaq. Chaypaqmi kay yachachikuykunata chaskikusunchik llapallanchik ñañaykuna, amén. Wak karu llaqtakunapipas yachachunku ima ninmi Tayta Dios, paypa llaqtan kananchikpaq, imakunatam rimapayawasun kunan. Chaymi qam, aleluya, alabanayki sunquykipi Tayta Diosta, ama puñuspa, ama puñuspa, apurawllam kanqa kay mensaje, uyarikuy ñañallay turallay, amén. Aleluya, gracias Taytallay. Kichaykusunchik Efesios qillqapi, Efesios, amén, aleluya, librupi, amén. Ñawinchaykusunchik Efesios huk, huk rakillapi, capítulo 1. Amén. Chaymanta liisunchik qanchis patachipi. Aleluya. Verso 7. Gracias Taytay. Gracias Papallay. Haykam amén ninkichik ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñachu ñañaykuna. Gloria a Dios. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Aleluya, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Diosmi kuyawaspanchik, Churin Jesucristopa yawarninwan huchanchikkunata pampachaykuwaspanchik, libraykuwanchik. Entienderunkichu huktawan? Diosmi kuyapayawaspanchik, Churin Jesucristopa yawarninwan huchanchikkunata pampachaykuwaspanchik, libraykuwarqanchik. Taytallay Diosllay, gracias hatun kuyakuyniykimanta, Taytay. Hatunmi kanki, Diosllay. Aleluya, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, Taytay. Kay runa simi rimaqkuna, wak Bolivia lawpi, Taytay, tukuy nacionkunapi, tukuy suyukunapi, qam yachankim, Taytay, pikunam kaypi. Aleluya, kachkanku. Qillqaykita uyariyta munaspanku. Llaqta masiyku taytay. Wak Huancavelica llaqtapi, Ayacucho llaqtapi, Apurímac llaqtapi, Cusco lawpi, Arequipa. Aleluya, tukuy Perú llaqtapi taytallay. Saminchay, salvay taytay, salvay. Almakunata taytallay. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, alabay Tayta Diosta alabay. Yupaychay papay, yupaychay ni taytay. Wasiykipim libremente yupaychasqayki. Qanmi kuyaqniy kanki, qanmi salvaqniy kanki. Taytallay, wischuy saqrata mana allinta, saqram niwan sapa punchaw. Manam Tayta Dios kuyasunkichu nispa. Llullam Satanás, qamqa kuyawankim, qam sapallaykim kuyawanki. Chaymi taytay kawsayta quykuwanki. Taytallay, quway Santo Espirituykita. Quway taytay, qamtam sirvikuyta munachkani. Aleluya, aleluya. Qamtam qatikuyta munani, papay. Imatataq mundupi tarisaq? Llakilla munquylla mundupi. Runakuna wañuchkan, taytay. Gracias, taytay. Kay wayra quwasqaykimanta kay oxígeno sapa punchaw. Aleluya, man faltawanchu wayrayki, man faltawanchu oxígeno, taytay. Urribaya kima ribayke. Taytallay Diosllay yupaychaykim, yupaychaykim ni Tayta Diosta yupaychaykim. Aleluya, gracias taytay. Gracias taytay. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik kachkanchik. Lección 2, amén. Gloria kachun taytanchikman. Gloria a Jesús. Kay chuya qillqamanta yachachikuykuna tiyachaykuy mamay tiyachaykuy. Amén. Aleluya. Kaytam ñuqanchik yachananchik. Tayta Diospa qillqallanmi. Aleluya. Kaymi imayna wawakuna yachan abecedariota escuelaman rispa, chaynam kay abecedario hinam. Aleluya, kayta yachaspaqa imatapas entiendinkiñam. Imayna wawakuna abecedariota yacharun, hinaspa liyta yacharun, liyta qallaykun ima achkallataña historiakunataña, amén, entiendiyta qallaykun. Chaymi kayta qam yacharunki, entonces Tayta Diospa qillqanta yachanki, hinaspam qam yachayniyuq kanki. Tayta Dios yachachisunki kasukusqaykiman hina. Chaymi kay qillqa, kay librom sutichakun, aleluya, chuya chuya qillqamanta yachachikuy. Aleluya. Amén. Doctrinapaq yachachikuykuna. Aleluya. Tayta Diospa qillqan yachanapaq hinaspa Tayta Diospa llaqtan ukupiña kananchikpaq. Amén. Manam llapallan runakunachu. Ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diospa llaqtan. Cristo chaskikuqkuna, Cristopa makinpi puriqkuna, kay chuya qillqata uyarikuspa kusisqa kawsaqkuna, kasukuqkuna. Amén. Pero kaypim kachkan hatun noticia ñañaykuna, turaykuna. Kaymi ñuqanchik yachachkanchik. Aleluya, aleluya. Pitaq Tayta Diospa llaqtan? Imaynataq Tayta Diospa llaqtan? Ima beneficiokunatataq, ima allinkunatataq Tayta Diospa llaqtan chaskikun? Chaytam qam, aleluya, uyarikunayki. Manam, aleluya, yanqallachu Tayta Diospa qillqanta uyarikunchik. Manam yanqallachu doctrinanta ñuqanchik uyarikusun. Kaykunata yachaspanchikmi, aleluya, ñuqanchik kasunchik primeramente miembro de la iglesia. Aleluya. Chaymi nin Tayta Diosninchik, aleluya, Tayta Diospa, aleluya, iglesianqa kanqa, aleluya, Señor Jesucristopa yawarninwan, amén, mayllasqa. Chaymi, qam kankiñachu Señorninchik Jesucristopa yawarninwan mayllasqa. Ñuqam kani Señor Jesucristopa yawarninwan mayllasqa. Sichu mana Cristo, aleluya, yawarninwan mayllasunkichu huchaykita, manaraqmi qam kankichu Tayta Diospa llaqtan. Tayta Diospa llaqtan kananchikpaqqa yawarnintam iñinanchik, Cristomanmi hapikunanchik. Paymi rantiwanchik yawarninwan, ñañaykuna. Amén. Huk historiam kan, kasqas huk runa Martín Lutero sutiyuq. Chay Martín Lutero, aleluya, karqa chay religión, chay católico ukukunapi sacerdotekunawan puriq, aleluya, runa. Karqa huk runa sacerdote hina paypas karqa, amén. Hinaptinsi pay hawasqa Bibliapi mana allinkuna yachachisqanta, hinaspa nisqa manam. Cristom sapallanmi, manam ñuqaqa salvakusaqchu. Aleluya. Aleluya, misachikuspachu, manam salvakusaqchu, kay mamachawan taytachawanchu, manam. Qillqaqa nin Jesucristollam nispa, chaytam ñuqaqa iñikusaq, Jesucristollam, Jesucristo salvaway, Jesucristo qam sapallaykim kanki, Jesucristo, gracias Espíritu Santo, entendiykachiwanki kay qillqaykita nispa chayna, chiqnisqa purisqa wischusqaku chay monasteriokunamantapas, amén. Hinaptinsi huk tuta, amén, musquyarukun, ima sueñurukun, amén. Musquyarukun, imanim quechuapi. Ah, musquyarukun, sueñurukun, amén. Sueñosninpis huk Satanás presentarukun Martín Luteruman. Amén. Pergaminowan hina huk papelta aparuspa. Hinaspas kayna sayan ñawpaqninpi, Martín Luterupa ñawpanpi. Hinaspa nin, kayta hapiy, nispa. Qhaway kayta. Qhawaykun Martín Lutero. Imataq chay nin. Qhaway hinaspayki qhaway. Chaypis Martín Lutero chaskiykun chay pergaminota hina huk papelta, amén, qillqasqata. Chaypi Satanás qillqarusqa huchanta. Kay runaqa manam Diospaqchu. Kayqa idólatra, kayqa llulla, kayqa kayna, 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 kayna. Llapachallan huchanta churarusqa Satanás. Martín Lutero, reformador de la iglesia sutichasqan pay, amén. Hinaptinsi pay nin Martín Lutero, chayllachu huchay nispa. Mana kachkanmi achkaraq huchaykiqa, man chayllachu. Huktawansi, huktawan kayman muyuykuspa, kayqaya kaypas. Aleluya, chaypi mana qillqasqa kasta huk huchakunatawan churaykusqa. Amén. Hinaptinsi Martín Lutero nisqa Satanasta musquyninpi. Aleluya. Hapiykusqa lapicerota. Amén. Aleluya, chay tintan puka tintawan. Hinaspansi qillqaykusqa pergamenonpi. Uyariy Satanás, Señor Jesucristopa yawarninmi limpiawan llapachallan huchaymanta. Manañam huchayqa kanchu. Cristom limpiaruwan yawarninwan. Nispa niykuptinsi Satanás volteaspa corriyllaña pasasqa ñañaykuna. Aleluya. Chaymi kaypi nin, Tayta Diospa llaqtanqa Señorninchik Jesucristopa yawarninwan mayllasqa. Sichu qam wanarukunkiña huchaykimanta, iñinaykim Cristo mayllarun huchaykita. Amañam piensanaykichu qipa vidaykimanta o ñawpaq vidaykimantaqa. Amañam yuyankichu kaynarani, waknarani, manan chayqa burrasqañam. Señorninchik Jesucristo mayllarunña, yawarninmi mayllarunña. Qamqa kanki musuq warmim, qamqa kanki musuq qarim, chaymi wasinpiña kachkanki. Sichu qam kawaq huchasapaq qari, millay warmi, manam kayman yaykumuyta atiwaqchu. Chaymi qam alabanayki Tayta Diosta. Huchasapakunaqa manam yaykumuyta atinchu. Chaymi Tayta Dios qamta llakipayasuspayki apamusunki Tayta Diospa wasinman. Alabay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta, ñañallay, turallay. Aleluya, ima sumaqmi. Kaypi apóstol Pablo clarota willawanchik, Tayta Diosmi ñuqanchikta kuyawaspanchik, kuyawanchikmi Tayta Dios. Diosninchikmi alli allin kuyakuq, sumaq sumaq kuyakuq, kuyawaspanchikmi quykuwarqanchik salvawananchikpaq, musuq kawsayniyuq kananchikpaq Señorninchik Jesucristota. Paymi ñakarirun ñuqanchikrayku, paymi wañurun ñuqanchikrayku, paymi chaskirukun castigukunata ñuqanchikrayku, ñuqanchik libre kananchikpaq, ñuqanchik allin kawsakunanchikpaq, hawkayayman yaykunanchikpaq. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza, ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, alabay, alabay. Taytay hatunmi kanki ni. Ima kayna sumaq kuyakuyniyuq, amén. Chaymi ñañaykuna yachananchik pi kasqanchikta, pim kanchik Tayta Diospa wawan, manañam huchayuqñachu kanchik, huchanchikqa ñam chakatasqaña, Cristonchikmi limpiarunña, chaymi mana qam huchapakunaykiñachu, chaymi qam allinña kawsanayki, Tayta Dios wasinman apamusunaykipaq, hinaspapas wak hatun wasiman yaykunanchikpaq, hanaq pachaman yaykunanchikpaq, wiña wiñay kawsayman yaykunanchikpaq, chuya vidapi wañukunanchikpaq, o Cristowan ripukunanchikpaq. Haykam alabankichik taytanchikta ñañaykuna turaykuna. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Chaymi Tayta Diospa iglesian. Pim Señorninchik Jesucristopa yawarninwan limpiasqa. Paymi huchanchikta apan. Hinaspapas Tayta Diospa iglesianqa kay mundomanta rakikuqsi. Kichaykuy Segunda de Corintios. Amén. Segunda de Corintios. Chayllapim kachkan, capítulo 6, verso 16, 18. Chayta haway. Amén. Qam yachanaykipaq, ama mundumanña rinaykipaq, sino, aleluya, Tayta Dios llaqtanpa ukupi kawsanaykipaq. Ninmi kaypi, ñachu tarirunkichikña Segunda de Corintios, doctrinaqa, aleluya, rikunanchikpaq, hawananchikpaqmi, allin kawsananchikpaq. Amén. Ninmi kaynata, Diospa templonwan, idolokunapa templonqa manam kaqkamallaqa kanmanchu. Aleluya. Ñuqanchikqa kawsaq Diospa templonmi kanchik. Kikin Diosmi nirqa, paykuna ukupim yachasaq, paykuna ukupim purisaq, paykunapa Diosninmi kasaq, paykunañataqmi llaqtay kanqaku. Señorqa nirataqmi, paykuna ukumantayá, chay millay mundomantayá lluqsimuychik, escapamuychik, paykunamantayá sapaqchakuychik, amayá millakuypaq kaqkunataqa hapiychikchu, hinaptinqa qamkunataqa chaskisqaykichikmi, ñuqam qamkunapaq taytaykichik kasaq, qamkunañataqmi churiykuna kankichik, tukuy atiyniyuq Diosmi chaynata nin, ninmi Tayta Dios. Aleluya, ima sumaqmi. Aleluya, Tayta Dios kikin. Gloria al Señor, aleluya. Yachachirqa, ungirqa apóstol Pablota. Ama, aleluya, chay religioso runakuna pantaypi purinanpaq, sino allinta takyananpaq. Imaynam ñuqanchikpa yachanchikña doctrinata hinaspa chaskinchik Diosninchikpa qillqanta, ma ñuqanchikqa sapaqchakunanchiksi, rakikunanchiksi. Aleluya, huchasapa runakunapa ukunpi puriqkunataqa manam hatichwanchu. Chuya vidapi puriqkunatam hatikunan. Ñakarispa puriptinpas, pero chuya vida kaptinqa Tayta Diospa wawanmi. Chaywan kawsakuy, chaywan purikuy, ñañallay, turallay. Aleluya, aleluya. Ñuqanchikqa manam kanchikchu idolokunapa ñawpaqpi qunqurikuqchu. Ñuqanchikqa kawsaq Diostam yupaychanchik. Hinaspapas Tayta Dios nin, aleluya, qamkunaqa kankichik ñuqapa temploymi, espirituymi qamkunapa ukuykipi churaykuykichik. Chaymi qamkuna chuya purinaykichik. Aleluya, qamkunapa ukuykichikpim purini, ñawpaqniykichik purini. Qamkunam apankichik kay qillqata tukuy lawman. Ñuqam qamkunawan kachkani ninmi Cristonchik, Diosninchik. Aleluya, uyarichkankichu ñañallay, turallay. Qamkunawanmi kachkani ñuqa. Ama manchakuychikchu, sapa punchaw, sapa punchawmi kachkani. Kay tiempokuna tukupanankama, sasachakuy tiempopi rikukunchik, millay tiempopi rikukunchik. Chaynaña tiempo kaptinpas, ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpim kachkanchik, yachachkanchik. Tayta Diospa makintam ñuqanchik rikunchik. Imaynam kay sumaq testimonio uyarikusqanchikta. Amén. Ñuqapas arí, kaypi manam arí chay COVID chaykuna manam ñuqata, aleluya, murachu chay, pero kay estomagomanta ñuqa, aleluya, unquruni fuertita, aleluya. Saqraqa nirqa kaykamallañam kay warmiqa kawsanqa, kayqa sipisaqmi nirqachá, aleluya. Pero ñuqa nirqani, Taytay, munasqayki kachun. Mañakuykim iglesiayki quechua rimaqkunapaq, almakunata obrerokunata uqariy. Taytay, hinalla qillqayki avanzachun, obrayki avanzachun. Sichu qam apakuwanki, ama Taytay saqiychu quechua rimaqkunata, wak San Pablo iglesiaykita, munasqaykita ruway, Taytay. Ñuqaqa listollañam kachkani qanwan ripukunaypaq, pero manam ñakariyta munanichu. Apurawlla wañukuspapas wañurukusaq nispa mañakurani. Sunqullaypi rimaytapas atiranichu. Pero Tayta Dios, aleluya, hatun atiyniyuqmi. Aleluya, doctorkuna nin operanam, kay, uf, haykach demoranqa, hayka tiempoch hospitalsqa kanqa nispa. Pero aleluya, apurawllan Tayta Dios urquykuwan hospitalmantapas. Hinaspa, aleluya, sanuyaykachiwan, uqariykuwan, hatunmi Diosninchik. Paypi hapipakuptinchikqa, hatunmi ñañaykuna, turaykuna. Ari ñuqanchik yaqa llapanchik sasachakuypi kachkanchik. Imapas hamuchun, pruebapas hamuchun, imam aswan importante ñuqanchikpaq, Tayta Diosmanta kacharikunanchik. Paymanta hapipakunanchik más fuerteta, más fuerteta. Imaynam hapipakunchik oracionwan, imaynam hapipakunchik alabanzawan, imaynam hapipakunchik kay qillqata kasukuspa, kayna huñunakuspam hapipakunchik. Si qam chiqirunki, Satanás hapirusunki, Satanás engañarusunki, Satanasqa astuto ñañaykuna turaykuna. Satanasqa miskillatañam rimapayasunki. Satanasqa hasta qusunki llamkayta, qusunki qamta qullqita, mikuyta, imapaq almaykirayku. Yanqataq kawaq qam chay Esaú hina. Esaú karqa hatun bendicionwan chay mamanmanta wiksanmantaraq nacekamurqa. Pay primer wawa kaspa hatun bendicionwan kay gobiernananpaq kay pachapi, pero manam pay valorarqachu. Valorananchik salvacionninchikta. Chay runa mana nirqachu, imapaqmi kayma? Aleluya, mikuyta munani, kayta munani. Hinas huk wawan, aleluya, Jacob sutiyuq hapirukun chay bendicionta. Manam ñuqanchik despreciananchikchu kay salvacionta. Wakinkunam uyarin kay qillqata hinaspa qipaman kutirin. Ama qam chaynayñachu, ama chaynayñachu. Tayta Dios qusunki oportunidadta. Ima oportunidad? Kawsakuchkankiraq, consagrakunaykipaq, yupaychanaykipaq, wakinninkunata yachachinaykipaq. Haykam alabankichik? Alabay, alabay. Claro y claro también. Imam, imam acuerdopi kanqa. Idolokuna Tayta Diospa templonwanpas. Manam kanchu acuerdo. Kaypim kachkan Tayta Dios. Chuya espiritupi. Haykam kusikunkichik. Chuya espiritupim kachkan kay. Aleluya, Tayta Diosninchik. Alabaychik Tayta Diosta. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun. Chaymi nin, sichu qamkuna sapaqchakunkichik. Sichu qamkuna, aleluya, lluqsinkichik millay runa ukumanta, chay idolokuna serviqkuna ukumanta, ñuqam qamkunapaq kasaq Diosniykichik. Qamkunam kankichik wawaykuna. Amén. Paypa wawan kayqa allinmiki. Pi mana munanqachu hatun Diospa wawan kay. Aleluya, sapallan Diospa wawan kay. Chayqa hatun privilegio. Pi mana munanqachu. Aleluya. Cristonchikpa hatikuqnin kay. Munduqa pitam hatikun? Satanasta. Pitam hatikuyta munanki? Aychayuq runatachu, Satanastachu, icha Cristotachu? Ñuqanchik kusisqam kawsakunchik Cristonchikta hatikuspa. Cristonchikpa makinpiqa allin kawsayniyuqmi kachkanchik. Aleluya. Amén. Chaymi nin lluqsimuychik chay huchamanta. Aleluya. Chaymi ñuqanchik yachananchik maymanmi chakinchik apawachkanchik, maymanmi ñawinchik apawachkanchik. Ñañallay, chaymi tutallamanta mañakuspayki ninayki, Taytay, ñuqaqa puriyta munani munasqayki, munasqaykipi. Alabay Diosninchikta, voluntadniykipi, aleluya. Chayna kaspaqa Tayta Diosmi kuyapayawasun, hinaspam ñuqanchikta yanapawasun. Ninmi palabranpi, paysi churan ñañaykuna, turaykuna, wawankunapaq huk angelta churaykun. Hinaspapas cercota churaykun, ama Satanás sunqunchikman hamunanpaq. Tayta Diosqa guardawanchikmi ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diosninchikqa kuyawaspanchikmi peleachkan saqrawan. Kunanpunim ladoykipi kachkan Cristo. Kunanpunim kay templonchikpa hawanpi angelkuna kachkan, ama mana allinkuna yaykumunanpaq. Kunanpunim Tayta Dios kuyapayawachkanchik ñañaykuna, wasinman chayaykamuptinchik. Chaymi allin wasinman chayaykamuy. Chayamuy wasinman, kaypi yupaychay. Ama hamuychu tiyakuylla tiyakuqa, sino yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay ñañallay, turallay. Amén. Kichaykuy Romanos, capítulo 12, amén. Romanos chaypipas paymi ruegakamuchkan. Apóstol Pablo karqa Tayta Diospa instrumenton, hatun instrumento. Chaypipas nichkan kay llaqtaman, ñuqanchikmanpas rimapayawachkanchik. Romanos 12:1 ninmi kaynata, chaynaqa wayqi panillaykuna, pimanmi rimapayachkan, mana mundomanchu, huchasapa runakunamanchu, ñuqanchikman, ñuqanchikmi kachkanchik Tayta Diospa llaqtan, wayqi panillaykuna, Diosninchikpa llakipayakuyninrayku ruegakuykichik, cuerpoykichiktayá Diosman quychik, kawsachkaq ofrendata hina, hinaspa chuyata, paypa munasqanman hina, kayna chiqap yachaywan Diosta yupaychanaykipaq. Cuerponchikmi chuya kawsanan, ñañaykuna, turaykuna. Kay apóstol Pablo ruegakurqa kay iglesiata. Amén. Kay iglesia chuya kawsananpaq. Tayta Diosman cuerponta ofrendata hina qunanpaq. Imaynataq chay? Sichu qam huk punchaw rimakunki kikiykiman hinaspa ninki, Taytay, kay cuerpoymi ñawpaq tiempopi o qipa tiempopi ñuqa Taytay Satanaspa makinpi kasqanrayku huchaman aysarani o saqra aysawarqa. Aleluya, millay karqa viday, pero kunanja Taytay, aleluya, kay cuerpoytam entregayki ofrendata hina, chuya vidaman, aleluya, qam glorificakunaykipaq, aleluya, qam Taytallay, aleluya, kuyapayawanaykipaq, ofrendata hina. Ofrendaqa regalo, amén. Tayta Dios ofrendawanchik sapa punchaw. Ofrendawanchik kawsanchikta, regalawanchik, quykuwanchik chuya espirituta, mikuykachiwanchik, negociochayuq kanchik, qullqichayuq kanchik, pikunatam pim chayta quwanchik, Tayta Diosmi quwanchik, ñañaykuna. Manam runachu, manam kikinchikpa kanchu ati, aleluya, imapas, aleluya, kapuwananchikpaq, Tayta Diospa munayninpim kapuwanchik imallapas. Amén. Aleluya. Chaymi ñuqanchik entiendinanchik hinaspam ninanchik, Taytay, aleluya, kay cuerpoyta entregayki, ofrendata hina. Regalayki cuerpoyta. Imaynam hamuq quwaranki kawsayta, ñuqapas quykapuyki, Taytay. Sapa punchawmi ñuqa nini Tayta Diosta, Taytay, kay vidayqa qampam. Munasqaykita ruway, fuerzata quway, obrayki ruwanaypaq, ofrendaykim kay vidayta. Kachun miski asnaq hina, ama millay asna hinachu, asnaq hinachu, sino miski, miski kachun. Chaymi ñuqa puriyta munani, chuya, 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 sapa punchaw mañakuspam nini, Tayta Dios, manam hanrachakuyta munanichu. Taytallay, chuyata kawsachiway. Aleluya, hinaspayki saminchay wawaykikunatapas, qampi iñikuqkunatapas chuyayachiy. Chay saqra ama engañachunchu, ama nichunchu, qam valinkichu, qamqa yanqañam richkanki temploman nispa. Aleluya, wischuy chay saqrata, hinaspa Taytay entiendichiy, qanmi kuyanki, paykunapas wawaykim, kay allin willakuy ukupi llaqta masiykupas wawaykim, wawaykim, Taytay, paykunam hayakusunki, paykunam Taytay kuyasunki, uyariykuy Taytay. Aleluya, chayna mañakusun, hinaptinmi Tayta Dios, aleluya, kuyapayawasun. Amén. Chaymi pay imaynash kay apóstol Pablo entregaykurqa vidanta. Payqa nitaqmi ni warminpas karqachu paypaqa. Vidanta evangelio predicananpaq, llaqtan llaqtan rinanpaq, chaymi iglesiakunata pay churarqa Éfeso, Roma, aleluya, hinaspapas rirqa Galacia, tukuy achka llaqtakuna, Filipos, chaymi Filipenses, aleluya, Tesalónica. Chay cartakunam chay pay chay llaqtakunata uqarirqa. Imaynam purirqa? Payqa ñakarirqa llumpayta, pero Diosninchik, Jesucristonchik mana saqirqachu. Ñakaristinpas, unquptinpas, heridantapas limpiaykuspa, fuerzata qurqa, fuerzata, fuerzata, palabran, hasta aleluya, kuak Roma llaqtaman, kay gentil razakunaman chayananpaq, chayraykum ñuqanchik yacharunchik Tayta Diospa qillqanta, kay apóstol Pablo Tayta Dios vidanta usaykurqa, aleluya, Chaymi agradecikunchik Tayta Diosta kay siervo de Diosmanta, amén. Imaynaraq ñakarirqa, chaymi dejarqa remanentita kayna kayna llaqtapi. Chaymi kunan kay tukuy nacionkunapi kachkan remanente. Kay sasachakuy tiempokunapipas chay remanente qunqurichkan, makinta uqarichkan, taytay. Guarday remanenteykita, guarday iglesiaykita. Sichu kay iglesia mana kanmanchu, imaynaraq kay mundo kanman, imataraq ruwanman Satanás ñañaykuna, pero manam chay saqra imatapas ruwayta atinñachu. Imarayku iglesia kaypi kaptin, iglesia makinta uqariptin, iglesia mañakuptin. Aleluya, alabay Tayta Diosta, aleluya. Amén. Hinaspapas, aleluya, pikunam Tayta Diospa iglesian principalmente Cristopi iñiqkuna. Qam iñinkichu Cristopi? Kichaykuy Juan librota, amén. Juan libropi capítulo 20. Gloria kachun Taytanchikman. Chaypim kikin Señor, aleluya, Señorninchik, aleluya, Juan nirqa kaynata. Juan 20, 31. Amén. Aleluya. Kaynata nirqa. Amén. Juan, apóstol Juan, kayta qillqaspanmi nirqa kaynata. Kaykunaqa qillqasqa karqa Jesusqa Diospa Churin Cristo kasqanta creenanchikpaqmi. Creespanchikñataqmi payrayku wiñay kawsayniyuq kananchikpaq. Ima sumaqmi ñañaykuna. Imapaqmi qillqasqa ninmi kay apóstol Juan. Kay qillqa karqa ñuqanchik uyarispa iñinanchikpaq. Iñispanchikpaq ñuqanchik wiñay kawsayniyuq kananchikpaq. Hinaspa paypi pupaywan purispa allin victoriapi kawsananchikpaq. Haykam amén ninkichik ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun, gloria kachun Taytanchikman. Alabay Diosninchikman. Diosninchikta alabay. Chaymi aleluya. Yanqallachu man qillqasqa karqa kay evangelio. Imapaqmi qillqasqa karqa? Ñuqanchik uyarikunanchikpaq. Ñuqanchik iñinanchikpaq. Iñispa saqrata wischunapaq. Amañam qamqa engañachikunkichu. Watan watan kachkanki chayna. Mana uyariwanchu. Manam Tayta Diosqa kuyawanchu. Chaymi Satanás ama chayta rimaychu. Qamqa rimanayki, Tayta Diosmi kuyawan, Tayta Diosmi uyariwan, paymi kawsachiwan, pay sapallanmi nispam allupaychanayki Tayta Diosta, aleluya. Tayta Diosqa kuyasunkim, Tayta Diosqa uqarisunkim, Tayta Diosqa imataraq ruwanja vidanchikpi. Aleluya. Pero lo que más, más, alli allinqa wiñay kawsayniyuqsi kasun. Amén. Cristopi iñikuspanchik, kay evangeliopi iñikuspanchik. Kaymi evangelio, kaymi Tayta Diospa qillqan. Chayta munarqa Juan, chaymi qillqasqa uyarikunaykichikmi, yachanaykichikmi. Amén. Hinaspapas ñuqanchikqa, aleluya, amén, ñuqanchik ruwananchik. Bibliapi nisqanpi hina, nisqan hina. Amén, kay Tito librota kichaykusun, apurawlla ñañaykuna turaykuna. Tito capítulo 2. Sabes kaypim suma sumaq yachachikuy kachkan. Tito pitaq karqa huk discípulo. Pipa discípulo. Amén. Ña Pablopaña. Pika haykam karqa Cristonchikpa discípulo? 12, aw. Chaymanta kar, pero principalmente paykuna karqa, huk karqa Judas, traicionero. Chay, aleluya. Cristota, amén, traicionarqa. Pero aleluya, pero kay discípulunkuna, amén, Tayta Dios, Señorninchik Jesucristo hayarqa apóstol Pablota. Entonces Pablopas karqa discípuluyuqna, Tito karqa hatun colaborador. Entonces pay, aleluya, kaynata kay Pablo Titoman qillqasqa. Hinaspa kaynata nin, ñuqanchikmanpas qillqawachkanchik ñañaykuna uyarinanchikpaq. Aleluya, Tito 2, verso 11, amén. Iskay 11, 15kama ninmi kaynata o 14kamalla. Diosmi kuyakuyninta qawachiwarqanchik. Ñam yachanchikña, maypim qawachiwarqanchik Tayta Dios kuyawasqanchikta? Señorninchik Jesucristota quwaspanchik. Uyarichkankichu? Yachanaykim chayta. Umaykimanmi churanayki kusikunaykipaq. Amén. Diosmi kuyakuyninta yachachiwarqanchik llapallan runakuna salvasqa kanankupaq. Mana wakillanchu. Tayta Dios munan llapallan runakuna salvasqa kananta. Pero wakinkunan sunqunta rumiyachinku. Pita imata munanku paykuna, paykuna munanku huchata. Mana hamuyta munankuchu kay temploman, humillakuyta munankuchu. Paykuna kachkan orgullo, kusatukuy, chay orgulloqa pipam Satanaspam. Si qam rikunki huk runata orgullowan, chayqa ukunpim kachkan Satanás. Tayta Diospa llaqtanqa humildekunam. Tayta Diospa llaqtanqa kuyapayakuqkunam. Tayta Diospa llaqtanqa, aleluya, pampachanmi pipas mana allinkunata ruwaruptin. Amén, gloria a Dios. Paykuna salvasqa kanja. Diospa kuyakuyninmi yachachiwanchik mana allinkunata saqispa hinaspa aychapa munayninta saqispa, chaynapi allin yuyaymanaywan, allin ruwaywan hinaspa Diospa munasqanman hinaña kay pachapi kawsananchikpaq. Gloria al Señor, amén. Tayta Diosmi yachachiwanchik. Aleluya, entiendechiwanchik. Aleluya, imaynam ñuqanchik. Aleluya, yachananchik. Gloria a Dios. Tayta Diospa nisqanta mana allinkuna purinanchikpaq, mundano hina manam ñuqanchik purichwanchu. Ñuqanchikqa imaynam purisun? Aleluya. Tayta Diospa munasqanman hina. Amén. Yachachiwanchikmi. Aleluya, Tayta Diospa munasqanman hina kawsananchikpaq. Hinaspa ñuqanchik, verso 13, chaynata kawsananchik ancha munayniyuq Dios salvaqninchik Jesucristopa sumaqllaña kancharichkaq kutimunanta kusikuywan hinaspa confianzawan suyaspanchikmi. Tayta Diospa llaqtanqa suyachkanmi Cristota. Tayta Diospa llaqtanqa hatun esperanzawanmi kachkan. Aleluya nichkanmi Taytay kancharisqallaña kutimunki, kanchariqllaña. Imaynaraq kanchariynin, imaynaraq kanja chay ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, alabay Tayta Diosninchikta. Ancha munayniyuq salvaqninchik. Sumaqllaña kancharichkaq. Aleluya, kutimunanta ñuqanchik suyachkanchik. Haykam iñinkichik? Hamunqachu Cristonchik icha manachu? Hamunqam Cristonchik. Ñuqanchikraykum hamunqa Cristonchik. Alabay Tayta Diosta. Kutimunqa ñañaykuna. Kusikuy Tayta Diospa makinpi. Aleluya. Paymiki ñuqanchik Cristonchikmiki pay ñuqanchikrayku wañurqa, amam qunqankichu uqariwananchikpaq. Paymi ñuqanchikrayku wañuspa tukuy mana allinkunamanta libraykuwachkanchik kunan tiempopas. Huchanchikkunamanta chuyanchawaspanchikmi ñuqanchikta, aleluya, allinpaq apawachkanchik. Aleluya, allin kawsayman, chuya vidaman. Aleluya, hinaspanchik ñuqanchik kanchik. Aleluya, ¿sabes imaynam kanchik? Castellanopim nin celoso de buenas obras. Imaynam kanman quechuapi? Ñuqanchik ninchik chayqa manam allinchu. Mana, mana. Kayqa allin kaynam kanan. Manam allinchu, manam Cristo munanchu, manam Dios munanchu. Entonces ñuqanchik kanchik celoso, mana munanchikchu, mana allinkuna kananta, sino allinlla wawayki allin kananta, esposoyki, aleluya, allinman apanaykita. Sichu mana kasusunki mañakunayki, yanapaway taytay. Ñuqanchikpa manam fuerza kanchu wawanchikkuna, aleluya, salvananchikpaq. Tayta Diosllam salvanqa. Ñuqanchik mañakuptinchik Tayta Dios uyariwasunmi. Tayta Diosqa uyarikunmi. Wiqiwan mañakuptinchik, humillacionwan mañakuptinchik, Tayta Diospa gloriantam rikusun ñañaykuna, turaykuna. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi ñuqanchik ama qunqananchikchu. Ima sumaqmi ñañaykuna Tayta Diospa iglesian kay. Ima allinmi. Chaymi entiendenanchik. Aleluya. Imaynam kanan Tayta Diospa iglesian. Aleluya. Amén. Chaymi kay aleluya. Aleluya, kaypipas kachkan, hinaspa claruta rimachkan. Tayta Diospa iglesian imayna kananta. Aleluya, amén. Imaynam kanan. Aleluya. Kanan, gloria al Señor. Aleluya. Tayta Diospa. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Kanchik ñuqanchik Tayta Diospa cuerpo. Amén. Tayta Diospa. Aleluya. Aleluya. Kanchik. Aleluya, Señorninchik Jesucristopa yawarninwan rantisqa. Amén. Chaytaña qawarunchikña, amén. Hinaspapas ñuqanchik mana mundupa ukunpiqa purichwanñachu, manam. Segunda de Corintios. Hinaspapas ñuqanchikqa imanananchik entregananchik vidanchikta Tayta Diosman. Romanos 12, 1, 2. Amén. Chaymi kayta qamkuna rantikunaykichik. Amén. Librerianchikpim kachkan kay baratuchalla. Amén. Aleluya. Yachanaykipaq. Yachanaykipaq. Tayta, yachaspaqa manam urmachisunkichu saqra. Mana yachaptiykim llutanta rimapayasuspayki, kayna, kayna parlapayarusunki, qamñataq chaynachiki, nispa urmarunki. Mana munanchu Tayta Dios urmanaykita. Aswan Tayta Dios munan ñawpaqman rinaykita. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Así que ñañallay, turallay, gloria kachun Taytanchikman. Aleluya, kaypi ñuqanchik quedasunchik. Amén. Aleluya, ama tuki de queda, aleluya, arkasunaykichikpaq, kaytam siguisunchik kay miércoles punchawpi. Amén. Aleluya. Oh, perdón, jueves punchawpi, perdón. Amén. Ari paqarin castellanopi kanqa doctrina. Suma sumaqmi kay doctrina ñañaykuna. Amén. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay, gloria a Dios. Aleluya. Sayarikuy chaypi. Hinaspayki, aleluya, sichu Tayta Dios rimapayaykusunki. Aleluya, quizás Satanás engañasunki. Chay chaychapipuni. Diosninchik kachkan laduykipi. Qunquriykukuy. Aleluya. Chaypi hinaspayki niy Taytay. Iñiyta huway mastaraq. Iñiyta huway qamta qatikunaypaq. Ari, a veces ñuqa piensani. Aleluya, mana qam kuyawasqaykita. Kay wawaykikunapas mana kuyawasqanta. Paykunaqa kuyawanmi. Qampas kuyawanki. Ñuqam kani, aleluya, huchasapa. Ñuqam kani Taytay, sunquypas mana allinchu. Taytay, kay sunquytam entregayki. Allinyachiy kay sunquyta. Allinyachiy Taytay. Musuqyachiy kay sunquyta. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Gracias, papallay. Gracias, taytallay. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gracias, kay wawaykikunamanta, papay. Wasiykiman apamusqaykimanta. Llapaykum kuyaykiku, taytay. Chaymi chayamuniku qampa qayllaykiman. Aleluya. Llakipayaykuwayku, papallay. Llakipayaykuwayku. Musuqyachiwayku. Wiñachiwayku qillqaykipi. Wiñachiwayku, taytallay, Diosllay. Gracias, taytallay. Gloria, gloria, aleluya. Saminchay, taytay. Runa simi rimaqkunata. Saminchay llaqtamasiykuta. Paucar del Sarasara. Aleluya, llapallan, aleluya. Huacayacucho, Apurímac. Aleluya, Bolivia, tukuy lawpi runa simi rimaqkuna. Paykunata yanapaykuy, uqariykuy, salvaykuy, qam kutimunkiñam. Ale qispichiy, taytay, qispichiy. Aleluya, usay vidayta niy chaypi, usay vidallayta, usay vidallayta, papay. Manam kayna kawsayta munanichu. Chaskikuway, chaskikuway. Aleluya, Cristo hamuy sunquyman niy. Hamuy sunquyman Cristo. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Chaskiykim sunquypi, chaskiykim sunquypi. Gracias, taytallay. Gracias, papallay. Aleluya. Gracias, kuyawankim, papay. Kuyawankim. Aleluya. Taytay. Aykatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, kaynatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imayna. mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta akchinki, qanmi kawsayta quwanki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi, mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Gracias, Taytay. Yupaychaykim, papallay, yupaychaykim. Hatun Dios, qanman kachun gloria, alabanza, sapallaykiman. Sapallaykim kanki, sapallaykim hatun Dios kanki. Qamllam mandanki, papay. Qamllam controlanki. Chaymi Taytay kawsachkani kura. Salvay almakunata, Taytay. Salvay runasimi rimaqkunata, quechua rimaqkunata llapallanta. Gracias, Taytay. Gracias. Sayariykusunchik makichaykita. Aleluya, riykuy, amén. Kaypim kachkan. Aleluya, achkana paykamuachkanchik. Haykam kusikunkichik ñañaykuna, turaykuna, amén. Aleluya. Kaypim nin Edgar Prado, napaykunchik Edgar Prado, Tayta Dios saminchasunki, paypas saminchawanchik. Norma Huerta, amén. Aide Tito, Lino, amén. Ima sumaqmi, Lino Aiza, Tayta Dios saminchachun, Cristina Ruiz, amén. Noemí Ore, Tayta Dios saminchasunki, Nelly Quispe, Cuscomanta, Nelly Quispe, haykam chaskikunkichik, saludota apachimuwanchik. Adelina Montes, Tayta Dios saminchasunki, Hermelinda Arango, Tayta Dios saminchasunki, Rebeca Utani, Andahuayla llaqtamanta, haykam kusikunchik, llapallan Andahuaylasta Tayta Dios saminchachun, Simón Quispe, Tayta Dios saminchasunki, Florencia Matilde, aleluya, Tayta Dios saminchasunki, Florinda, almaykita salvay, Florencia Matilde, Néstor Apumayta, Rafael Chacón, gloria a Jesús, amén. Ay, aleluya, aleluya, mañakusunchik, ñañanchik, Vilmapa ayllunpaq, amén, de Vilma Gómez, ayllunpaq mañakunanchik, Delia Taypi, paypas estomagowan mana allinchu, amén, Tayta Dios sanuyachichun, Edgar Badrillana, Adrián Castro, paykunas kachkan COVID, amén, también, amén, salvakuchun paykunapas, amén, aleluya, apachikamun salutapas, amén, joven Denis, amén, mamansi Cecilia, maytaq Denis, kaypichu kachkan Denis, maman Cecilia, Denis, Denis, amén, aleluya, visitamuachkanchikchu, Tayta Dios saminchachun, amén, aleluya, maman Cecilia, gloria a Dios, amén, gloria a Jesús, mañaykukusun, despedikunanchikpaq, si qamkunapa kachkan mañakuy, makiykita uqariykuy, amén, mañakusunchik, kay redes sociales ukumanta mañakamunku yanapananchikpaq, paykunapaq mañaykukusun taytanchikta, Tayta Dios uyariwasunmi, sichu qampa kachkan petición qampas mañaykukuy, papallay Diosllay, Cristopa sutinpi, Salvadorniykupa sutinpi, aleluya, Vilma Gómez mañakuchkan ayllunpaq, Taytay salvay ayllunta, Vilma Gómezpa aleluya ayllunta, Delia Taypi, mana valinchu estomagonwan, Taytay kunanpuni irra vaya kiase, kunanpuni Taytay sanuyachi, Señor Jesucristopa sutinpi mañakuyki, kunanpuni sanuyachi, qampa gloriaykipaq Taytallay, hinaspapas Edgar Bedrillana, Adrián Castro, paykuna kachkan kay unquywan, Taytallay, mañakuyki alman salvanaykipaq, hinaspayki chay unquyta wischuy, llakipayaykuy taytay, salvaykuy, hospitalpi achkallaña almakuna, achkallaña wañuchkanku taytay, aleluya, amañaya wañuchunkuchu taytay, salvaykuy, salvaykuy, aleluya, qanman kachun gloria, wawaykikunapa aylluntapas, aylluykutapas taytay, aleluya, hamyari, amina kaspayki, aleluya, waqaychaykuy, huchantapas pampachaykuy, aleluya, Señor Jesucristopa sutinpi mañakuykiku, amén y amén, aleluya, haykam despedikunkichik, amén. Aleluya, kay redes sociales, Facebook nisqanpi, Tayta Dios haminchasunkichik, llapallaykichikta, aleluya, kay las 5 de la tarde, o juevespi kanqa cultunchik a las 6 de la tarde, domingopi a las 5, amén. Chaypin siguisunchik, llapanchik, haykam hamusun Tayta Dios yupaychaq ñañaykuna, hamunanchikmi, aleluya, Tayta Diospa wasinman, aleluya, aprovechasunchik kay punku kichasqa kasqanwan, Tayta Dios haminchasunkichik. Amén y amén. Haykam yupaychankichik Tayta Diosta ñañaykuna. Yupaychanchik, aleluya, tukuy sunqu.